cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, los yog tsoom phooj ywg sawv daws tshwj xeeb yog peb cov niam tsev uas khwv khwv kawg nkaus yom. Hnub no kuv yog ib tug niam tsev yog niam Xaiv Huas Thoj, kuv lub npe hu ua Maiv Lauj Yaj. Coob leej ntau tus cov phooj ywg yeej paub kuv lawm thiab tej txheeb tej ze. Kuv yog ib tug niam tsev uas muaj mob kawg na, yav tag los kuv mob kab phaub loj tshaj plaws li na. Kuv muaj mob kab phaub loj heev li, kuv twb dim lub qhov tuag los lawm xwb. Cov tsis tau pom thiab tsis tau paub kuv ces tej zaum nej yuav xav tias kuv lam los hais ua si xwb. Tiam sis cov paub thiab pom kuv lawm ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv yeej nrog kuv tu siab kawg nkaus thiab lawv yeej pab txhawj kuv kawg nkaus tias xyov kuv puas yuav zoo tau rov qab los ua kuv cov me nyuam niam lawm na. Hnub no kuv zoo thiab kuv dim txoj kev muaj mob muaj nkeeg, dim lub qhov tuag los tiag tiag ib yam li tau los hais lawm. Kuv zoo siab yuav los muab kuv cov tshuaj zoo kab phaub es kuv noj zoo ntawm no coj los qhia pub rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau hauv qab ntuj khwb no. Tshwj xeeb yog peb cov niam tsev, yog cov niam tsev tu me tub me nyuam thiab khwv khwv kawg nkaus, rau rau siab khwv nyiaj khwv txiaj, tsis khoom noj mov, es yoo yoo tshaib es thiaj muaj mob plab kab phaub yom. Ho dua li ntawd lawm ces yog cov txiv tsev uas nws kuj muaj mob kab phaub ib yam nkaus li thiab vim tias nws yog tej tug txiv tsev uas nws ho txawj zaj tshoob txiv xaiv los yog tias txawj tshuab qeej ua ub ua no li yam ntawd. Ces nws muaj mob kab phaub rau hauv nws lub cev lawm ces nws pheej mus ua tej no ces pheej caiv tsis tau ces pheej haus npias haus cawv, haus pes xij tej ntawd ces nws thiaj li kawj mob zuj zus loj zuj zus rau nws tus kheej. Kuv hnub no kuv yuav los qhia txog me ntsis tshuaj rau nej thiab kuv yuav los muab txog kuv cov duab thaum kuv yuag yuag es lub sij hawm kuv muaj mob ntawd coj los qhia rau nej pom thiab nej tau hnov thiab. Es nej soj qab mloog kuv zaj neej neeg los yog kuv tus kheej ntawm no twb raug tus mob ntawm no los lawm na. Tej zaum yuav siv sij hawm li ib xuab moos ntau tej ntawd me ntsis es nej ua siab ntev mloog ib pliag, kuv yuav muab kuv cov tshuaj los qhia pub rau nej es nej thiaj li pom cov tshuaj, es nej thiaj tau cov tshuaj no coj pais noj es nej thiaj zoo na. Kuv tus mob kab phaub ces nws thaum ntej ces yog vim yog los ntawm peb cov paj ntaub mos yom. Peb cov niam tsev txhua leej txhua tus nyob rau lub sij hawm ntawd paj ntaub zoo zoo nqi kawg nkaus li. Ces peb yeej rau rau siab paj ntaub sawv ntxov tsees xwb ces peb los ua tshais tsuag tsuag noj tag ces peb yeej ua paj ntaub txog tias tav su lawv yeej tsis nco qab mus noj mov li lawm. Yog tias yus tau cov txiv zoo ces lawv yeej ua mov tib si los thawj rau yus ces yus noj tsuag tsuag tag ces rov qab mus ua lawm xwb. Ho yus tau cov txiv uas lawv hais tias tsis nyiam ua hauj lwm poj niam ces lawv tsis kheev ua, lawv hais tias tej hauj lwm no yog hauj lwm poj niam xwb, ces ua tau lawv mam los nrog yus noj xwb ces yus rau rau siab ua paj ntaub ces yus pheej hais tias ib pliag thiab ib pliag ces thaum yus tshaib plab heev lawm ces twb yog ib ob moos lawm xwb. Nws zoo li no ces kuv tus kab mob ntawm no kuv paub hais tias kawj los rau ntawm peb cov paj ntaub mos los na. Es kuv tsis paub hais tias nej cov niam tsev txhua leej txhua tus puas mob kab phaub ib yam li kuv thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv ua paj ntaub heev ua txog 10 moos ib tag hmo mam li pw thiab ntuj kaj xwb ces yeej sawv rov qab los ua dua lawm. Vim peb tsis txawj tsis ntse ces peb tsis tau mus ua hauj lwm nyob rau tej hoob kas qhov twg ces peb khwv nyiaj khwv txiaj los ntawm peb rab hau koob xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv ua paj ntaub heev heev ces txawm mob mob heev rau kuv sab xub pwg ntawm no tab sis twb yog mob kab phaub lawm, tiam sis kuv tsis paub li. Ces kuv niam nws txawj txawj muab tshuaj ntsuab kawg thiab ces nws txawm hais rau kuv tias tej zaum yog kuv raug lawm. Ces nws txawm mus muab tau ib co tshuaj coj los qhwv rau los tsis zoo li thiab. Ces kuv zaum kiag tas li no ces kuv yeej xuas rau ntawm kuv lub hauv siab no ces nkaus kuv yeej xuas tau kuv lub hauv siab ntawm no nws yeej ua ib lub lub nyob rau no na. Ces kuv hais rau kuv niam tias, Au niam, cas kuv xuas tau kuv lub plawv no na yom. Lub sij hawm ntawd yus tsis paub tsi thiab yus tseem hluas, lub sij hawm ntawd kuv tseem muaj ob tug me nyuam xwb os. Ces kuv niam tias kom txhob dag dag, yeej tsis muaj tus neeg yuav xuas tau yus lub plawv li ntawd li no ces kuv niam mam hais rau kuv tias tej zaum yog kuv mob kab phaub xwb. Ces dhau qhov ntawd los ces pheej noj noj tshuaj zoo kab phaub rau ces nws kuj ho mob ib ntus, nws kuj ho tsum lawm ib ntus thiab. los tsis tsum li thiab pheej ua ua paj ntaub los txog rau xyoo 2012 ntawd, ces xws li nws mob loj zuj zus tuaj lawm ces kuv txawm cia li ua siab tsis tshua ua paj ntaub lawm. Kuv mloog tias thaum twg kuv tsis ua paj ntaub lawm no ces zoo nkaus kuv qhov mob ntawd zoo me ntsis, ces kuv thiaj paub hais tias tej zaum yog tim los ntawm qhov paj ntaub ua ua yus pheej khoom ib hnub ib hnub ntawd na. Yus noj tau ib plab mov tsau los yus mus muab zaum teem khoom, yus ho tshaib tshaib los yus muab mus zaum khoom no ces zoo nkaus yus lub plab cia li ua ob theem li os. Ces nyob rau xyoo 2012 ntawd ces kuv tus txiv wb thiaj li mus saib kuv niam pog thiab txiv yawg nrog rau cov kwv tij tej nkauj muam los sawv daws nyob rau Fab Kis teb yom. Ces peb mus ua hauj lwm nyob rau tid ces khwv khwv kawg nkaus li thiab, ces sawv tsees los npaj tau pluas tshais ces cia li mus rau tom chaw ua hauj lwm lawm xwb. Ces tus nyiam haus kas fes ces haus kas fes, ho kuv ces haus kas fes iab iab ces kuv mloog tau tias haus rau kuv lub plab ces haj yam mob heev. Ces kuv thiaj li tsis haus kas fes, ces kuv sawv ntxov ces kuv yeej noj ib qho nyuag mov, ib nyuag qho mov luaj li no coj pais tuav kuv lub plab tshaib li thiab. Kuv yeej hnov plab ntsim ntsim lawm thaum ntawd na. Tiam sis noj thiab noj ces noj noj tau ntev ces tsis yog tias noj ib ob hlis ntawd xwb na, nws noj pes tsib rau hli li yom. Ces ua ces kuv txawm xav tias noj tas li xwb, noj ntxov ces tsis qab thiab ces kuv thiaj li tsis noj mov lawm thiab. Ces cia li mus ua hauj lwm, cia li mus tev qij ces mus ua yog 11 12 moos ntawd mam los noj tshais thiab noj su ua ke. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los yus txom nyem thiab yus tau mus nyob mus ua zog rau txawv teb chaws ces yus rau rau siab kawg ib lub dej twb tsis haus li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntim dej ntim nyuag txiv tsawb nyuag khoom noj khoom haus txiv txhua txhua yam txiv hmab txiv ntoo rau wb nqa mus los yeej tsis khoom noj li, ib chim wb tseem rov qab muab nqa los tsev xwb, yeej yus rau siab khwv nyiaj kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Ces kuv cia li hnov tau hais tias kuv lub plab ces kub li kub lawm xwb, ces mob mob them tsis tau lawm los ntshaw nyiaj ces rau siab ntso los zaum tev qij thiab ua hauj lwm xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub kuv them tsis tau li lawm ces kuv thiaj hais rau kuv tus muam ces nws thiaj li coj kuv mus kuaj doctor. Thaum ntawd wb nyuam qhuav mus tau ib hlis ntau xwb ces wb li pab ka phais tseem tshuav tsis tau tag, wb yeej yuav pab ka phais tib si. Ces nws thiaj li nqa kuv cov ntaub ntawv ntawd wb thiaj tau mus kuaj. Wb yeej mus kuaj tab sis yeej tau them nyiaj rau lawv tib si os. Ces thaum rov qab los txog tim no ces mam nqa daim pab ka phais ntawd rov qab mus hais tom qhov chaw yus yuav pab ka phais ces lawv mam li them nyiaj rov qab rau yus xwb. Ces nws zoo li no ces wb thiaj mus kuaj ces thaj maum Fab Kis thiaj hais tias kuv lub plab nws mob to lawm, kom kuv yuav tsum noj mov thiab haus dej ntau ntau thiab kuv yuav tsum noj tshuaj rau, ces lawv muab cov xoom tshuaj dawb dawb ua tej daim tej daim luaj peb nti no coj los rau kuv haus thiab muab cov tshuaj rau kuv noj. Ces kuv noj noj ces noj tag cov tshuaj ntawd ces zoo nkaus li kuj zoo me ntsis lawm thiab tab sis nws yeej zoo tsis tu qab. Ces kuv yeej mob mob ces kuv yeej pib yuag tsis tsawv tim Fab Kis lawm na, twb tsis rog li lub sij hawm thaum kuv mus lawm. Ces wb thiaj li nyob tau tsib hlis ntau me ntsis xwb ces wb nyuaj nyuaj siab ces wb cia li rov qab los tsev lawm. Los tsev los tsis hais tias yus twb muaj mob lawm ces los kho yus tus kheej thiab los nrhiav tshuaj rau yus tus kheej ib yam li kuv tus nus tau cem kuv thiab hais kuv lub siab kuv muaj mob ntawd. Nws tau hais rau kuv hais tias kuv twb tsis hlub kuv tus kheej thiab kuv twb tsis saib kuv xyuas kuv tus kheej es lwm tus sab nraud lawv yuav cov paub hlub kuv. Yeej yog ib yam li nws hais lawm, tsis yog tus neeg txheeb neeg ze yus, tsis yog tus mob siab yus, luag yuav tsis hais cov lus no rau yus. Kuv mam muab xav xav yog kuv tsis hlub kuv tus kheej tiag kuv thiaj muaj mob. Ces kuv los Fab Kis los txog twb tau me ntsis nyiaj lawm los tseem ntshaw nyiaj ntxiv thiab ces txawm mus cooj tau ib qho av nyob rau pem tab laj Xuam Pub Qha. Ces kuv tseem niaj hmo mus nrog lawv tua mus paub thiab niaj hmo mus muag khoom rau pem. Sij hawm ntawd lawv pawj tab laj nav ces txog 30 ces tib neeg coob coob kawg nkaus ces mus tua mus paub tej ntawd kuj tau tau nyiaj thiab. Ces txawm mus nyob txog 11 12 moos ib tag hmo mam li los ces kuv mloog tau tias kuv lub plab haj yam chob thiab haj yam mob haj yam kub tuaj lawm. Ces kuv txawm pais kuaj nais maum ces nais maum hais tias yog kuv pw tsis txaus ces kuv haj yam mob heev xwb, yog mob kab phaub li no na. Ces kuv thiaj li tsis mus muag khoom lawm ces kuv thiaj li hais kom kuv tus niam hluas mus lawm xwb ces kuv thiaj li tsis mus, kuv thiaj los nyob. Kuv mam li mus kuaj hoo maum rau nyob rau nram hoo maum Xuam Neej ces lawv mam li muab ya cev mus kuaj nyob rau hauv kuv lub kab phaub ces nws twb tau me me aiv lawm. Ces lawv muab tau ib qho tshuaj coj los rau kuv noj, noj tau ib tag li nws kuj zoo zog lawm. Zoo zog lawm tab sis peb cov mob kab phaub no yog koj noj khoom phiv lawm ces koj rov qab mus noj tshuaj tsis zoo lawm na. Qhia li ntawd rau nej. Ces kuv txawm los noj ib qho nqaij npua, nws yog cov nqaij npua xyaw zaub ua zaub nyoj lawm. Ces kuv txawm muab noj tag ces kuv hnov kuv lub plab chob chob kawg nkaus li ces kuv txawm hnov tau tias kuv tus mob rov qab muaj loj tuaj lawm, nws tsis zoo li qub lawm. Ces qhia kuv niam ces kuv niam hais tias noj tshuaj twb tsis zoo ces txhob mus kuaj lawm, noj tshuaj Hmoob lawm xwb no ces cia li los noj tshuaj Hmoob ua dog ua dig rau lawm xwb. Ces kuv ntog ntog mob txog xyoo 2014 los tsis zoo. Ces xyoo mob heev ces twb yog xyoo 2015 lawm na, kuv mob tau peb xyoos heev kawg nkaus li. Xyoo 2015 no ces kuv mob kawg nkaus li, kuv yeej hais tias yuag yuag lub sij hawm kuv mob no ces lub sij hawm kuv tsis tau mob ces kuv muaj 55 lus. Lub sij hawm kuv mob lawm ces kuv nqis los ua 40 tawm, ntawm 47 48 ces los ua 45 ces thaum mob heev ces ua 35 lawm xwb na. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv ces yeej tshuav tuag li lawm xwb. Yus tej kwv tij neej tsa ces lawv yeej xav tias xyov sim neej no yus puas kho tau yus zoo lawm. Kuv los kuv yeej tu siab kawg nkaus tias xyov kuv kho puas tau kuv zoo lawm thiab. Ces kuv niaj hnub nyob nrog txoj kev quaj, niaj hnub quaj xwb tsis pom qab ua li cas. Ces tej hoo maum nyob rau tim tej no, qhov twg lawv hais tias zoo los kuv yeej mus tag. Tej hoo maum Suav lawv tias kuaj ntshav kuaj txhua yam zoo zoo ntawd los kuv yeej mus tag li, los yeej tsis zoo li thiab. Ces ua rau kuv tus txiv wb kho kuv tag nyiaj no ntau kawg nkaus li, tag txog 50 60 lab li no, kuv mob tau peb xyoos ntawd na. Ces lub sij hawm no yeej tsis muaj sij hawm mus khwv nyiaj li lawm lauj, niaj hnub los kho kuv tus kheej lawm xwb ces txom nyem nyiaj ces muab tej nyuj coj los muag kho kuv tag li lawm. Ces kuv tsis muaj sij hawm mus khwv nyiaj li ces kuv cov nyuam khob khob hlab kawg nyob lub sij hawm no mas xav mas tu siab kawg nkaus na. Kuv yog kuv los piav txog kuv txoj kev no mas tu siab thiab, ntshe yuav cheem tsis tau lub kua muag li thiab, tab sis kuv ua tiag ua, kuv thiaj li hais pub tau rau nej mloog yom. Ces ua cas los tsis zoo, ces peb muaj ib tug kwv nkawd txawm ua noj ces thiaj mus rau tim nkawd tsev, ces kuv niam pog es yog niam loj na, kuv niam lawv muaj niam hlob niam yau. Ces lub sij hawm no ces kuv mob loj zuj zus tuaj lawm ces thiaj mus rau tid, ces thiaj mus ntsib tug dab laug Hmoob Vaj. Nws nyob rau tom xeev, ces nws thiaj hais rau kuv niam wb hais tias yog wb mob tsis yeej pheej tham tham li ntawd thiab wb yuav daj ntseg yuav yug ua luaj li. Ces kuv niam pog thiaj piav qhia rau nws hais tias twb yog wb mob kab phob es wb thiaj li yuag yuag thiab noj tsis tau. Ces nws thiaj li qhia rau wb hais tias nws twb mob dhau los lawm thiab nws twb mus kuaj hoo maum nyob rau tim Thaib lawm thiab los nws twb tsis zoo kiag li. Thaum kawg nws thiaj los haus nws cov tshuaj ntawd nws thiaj zoo lawm xwb no ces thaum no ces yus mob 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 lawm ces yus hnov dheev ib tug hais no ces yus zoo siab tshaj plaws li ces wb thiaj li thov nws. Ces nws hais tias nws tuaj no nws tsis nqa tshuaj tuaj, yog wb yuav yuav ces kom wb mus lawm tom tsev, nws tseem tshuav me ntsis no. Ces tau hnub tom qab ces thiaj kom kuv tus txiv thauj kuv thiab kuv niam peb mus nqa tau nws ib qho tshuaj. Nws muab pub tau ib leeg ib nyuag qab hnab yas coj los sim, yog tias haus no ces tej zaum yuav kav li ntawm ob vas thiv ntawd. Es coj los rau wb sim haus, yog tias wb zoo lawm no ces mam li rov qab mus yuav los haus. Es txhua txhua tug nws yeej muab rau sim haus xwb, nws kuj yog tus dab laug zoo kawg nkaus thiab. Vim nws mob dhau los lawm nws yeej paub hais tias lub sij hawm ntawd wb xav tau kev pab li thiab. Ces wb mus nqa coj los haus tau muaj plaub tsib hnub ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv lub plab twb npau npau lawm, thaum kuv mob heev ces kuv tawm rooj tsis tau li, mus xya yim hnub tawm rooj ces yeej hais lo lus txaj muag zoo nkaus li quav nees lawm xwb. Ces yeej tsis tawm rooj li, tab sis kuv haus nws cov tshuaj tau plaub tsib hnub ces kuv lub plab twb npau npau lawm yom. Tiam sis yeej tsis zoo qhov kub, yeej tsis zoo qhov chob ntawd li. Ces txawm muaj ib co doctor lawv tuaj ncig kuaj tib neeg Ntawd tej zaum kuv tsis paub hais tias cov doctor ntawd yog lawv dhau laj kis li ntawd pob los yog doctor tiag kuv yeej tsis paub li thiab. Rau qhov tias lub sij hawm ntawd kuv muaj mob lawm ces kuv xav tau ces kuv cia li mus kuaj lawm xwb. Ces lawv muaj ib lub zoo nkaus li lub qhov nyob rau ntawd yus saib, ho lawv muaj ib lub zoo nkaus li lub niag mob tawj yus kov kov qhov na na. Lawv cia coj los nias rau yus tej kab teg no, lawv nias rau yus txhais tes ntawm no nkaus nkaus xwb os. Lawv muab plhws mus plhws los no xwb ces lawv cia li pom nyob rau hauv yus tej plab tej ntawd mas nws yeej mob liab vog rau hauv li. Ces lawv hais rau kuv hais tias kuv mob kab phob las xaib, kuv lub kab phob los hle tas lawm. Tsis tag li ntawd los kuv muaj ob lub pob zeb txeeb zeb nyob rau kuv zam zib. Ho tus mob thib peb ces yog kuv muaj ib lub kab npob nyob rau kuv tsev me nyuam. Lawv hais li no rau kuv lauj, lub sij hawm no ces kuv haj yam ntshai thiab. Ces kom kuv cia li yuav lawv cov tshuaj noj, cov tshuaj ntawd mas yuav tsum yog yuav li ntawm ib lab ob ces kom kuv noj ib hlis xwb. Noj tag ces kom kuv rov qab mus yuav dua noj, noj mus li ntawm peb plaub lub hlis ces kuv mam li zoo no. Ces lub sij hawm ntawd kuv xav zoo heev li yus mob mob them tsis tau li na. Ces lawv hais lawv lo lus zoo xwb ces yus cia li zoo siab ces zoo nkaus li yus cia li xav mus yuav lawv tej tshuaj los noj li os cov viv ncaus los yog tias tsoom mob sawv daws nyob rau lub sij hawm no nej tseem mob mob na. Ces kuv rov qab los hais kuv tus txiv ces nws kuj yog ib tug neeg zoo thiab nws kuj hais rau kuv tias raug nyiaj li cas los tsuas yog hais tias noj zoo ces yuav los noj seb puas zoo no. Ces wb thiaj li mus yuav nws qhov tshuaj no los noj tau ib vas thiv los tsis zoo li. Cov tshuaj no ces lawv hais tias noj rau ces pheej tso zis tso zis ces nws maj mam zoo xwb na. Zoo nkaus li nws yog tej tshuaj noj nplas nploos rau yus tus kheej xwb na yom. Ces ua li cas tsis zoo li lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces mob mob heev li ntuj teb tag hmo, luag tej pw luag tag kuv yeej tsis tsaug zog li os. Mob mob kub kub nruj nruj kuv ib ce ces kuv teb leeg no ces kuv yeej hnov mob tag nruj tag li na, yeej tsaug tsis tau zog li os. Ces kuv hais kom kuv niam lawv zuaj los, kuv hais kom kuv cov me nyuam zuaj thiab kuv hais kom kuv tus thaub zuaj na, lawv zuaj zuaj nias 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 nyem nyem no na, yeej tsis raug kuv qhov mob qhov li cas li na. Kuv mloog mas yeej mob kiag ho kuv txoj hli loj loj tuaj li lawm na, ces kuv mam qhia rau lawv kom lawv muab tus ntiv tes no nias kiag ntawm kuv cov leeg xwb qwb sib nrho no sib sib zog nias kom tob tob no lawm hauv xwb na. Thiab lawv muab nias nias no nias thoob plaws kuv ib ce ntawd thiab lawv muab txhais tes coj los txiav txiav kuv lub qhov qwb li no ntaus ntaus li no. Ces kuv yeej hnov tau tias kuv cov leeg nruj thoob plaws rau nram kuv tej pob tw no kuv yeej hnov mus zoo nkaus li nws cia li uas zoo li npem fais fab xom mus ti nkaus nrad li na. Ces kuv yog ib tug niam tsev uas mob loj tshaj plaws li na. Ces kuv yeej xav tias xyov kho kuv puas zoo li lawm ces lub sij hawm ntawd los kuv tsis paub caiv ncauj thiab. Peb mob kab phob mas peb yuav tsum tau caiv ncauj na. Peb sim noj yam twg yog tias tsis mob lawm no ces peb noj rau los tau. Ho xws li yog tias ntsuag xyoob qaub thiab ntsuag xyoob uas tsis tau qaub, ntsuag xyoob qeeg nrog rau ntsuag xyoob tuam tshwm tej no nej mob kab phob nej noj tsis tau. Vim tias nej noj ces ua rau nej lub plab ntawd nws zom tsis tau ces haj yam mob heev thiab ua rau nej cov leeg haj yam nruj tuaj na, yog tias mob kab phob nruj leeg na. Thiab nqaij npuas ci los noj tsis tau tib yam nkaus li. Thaum xub thawj kuv tsis paub ces twb zoo zog lawm los kuv pheej los noj nqaij npuas ci rau ces nws phiv vim hais tias nws muaj, koj muab ci rau ces nws muaj cov pa taws ncho ncho tuaj ces nws nchaus nchaus ces koj noj mus ces tsis haum koj lub plab. Txawm tias koj muab hau rau zaub rau los ib txhia mob kab phob noj nqaij npuas kuj tsis phiv yom, tiam sis ib txhia mob noj phiv thiab. Ib yam nkaus li ntawd, kuv mob loj thiab tsis loj na, kuv rua ncauj saib puag tom kuv tus nru no na, nws xav mas ua hlawv ob tug dawb dawb los mus zoo nkaus li nws mob mob nws ntshawb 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 tuaj ces kub kub kuv lub hauv siab ces nws mob heev tuaj ces nws xav mas tias ua ntsos tsis nto li na, ua ntsos los khuam qhov no, ua ntsos los khuam qhov no lawm xwb os. Thaum koj mob heev tuaj ces nws mob heev li ntawd thiab nws mob tawm kiag rau ntawm koj qhov pu ntawm no, ces nws txawm mob li ntawd tag ces nws mob tag koj tej leeg ces koj txawm hnov zoo nkaus li nws nyem kiag koj lub qhov tsos no na, nws mob nruj nruj koj lub qhov tsos no tsaug leeg kawg li thiab na. Thaum koj mob heev tuaj na, kab phob las xaib mob nrog leeg na. Qhia ntawd rau nej, yog tias nej ho mob ib yam li kuv no ces nej muab kuv cov tshuaj mus siv kom nej zoo na. Ces nws zoo li ntawd los ces noj me ntsis tshuaj rau twb zoo lawm, tsis paub caiv rov qab noj me ntsis khoom phiv rau rov qab mob, ces koj noj cov tshuaj qub yeej tsis zoo li los cas koj phob no nws phem na. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tsis paub li, xav tias ntshe yog raug dab lawm thiab no na. Ces kawg tias wb ib thaj neeb ib choj nyiaj los wb yeej ua lawm tsis zoo li. Ces muaj ib tug phauj nyob rau tim tshav nyob hoom tid hais tias nws txawj muab tshuaj thiab txawj ua neeb kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tsis xav tuag li ces thiaj li mus, kuv thiaj li kom kuv tus tub thauj kuv mus muab tshuaj thiab kom nws pab saib. Ces nws hais rau kuv tias kuv poob plig los lawm ntev lawm thiab yog kuv tus plig ua thiab. Mas kom kuv tus txiv lawv yuav tsum kub siab kho kuv thiab rau rau siab kho kuv thiaj kho tau, yog tias tsis rau siab kho ces tej zaum yuav pab tsis tau kuv thiab no mas kuv ntshai mas kuv xav zoj tias ntshe zaum no kuv yuav tuag tiag tiag, yuav muab kuv tej me nyuam tso tseg tiag no mas kuv ntshai kuv quaj quaj ces tus mob xws li haj yam loj thiab. Kuv qhia rau nej uas yog tias nej muaj mob muaj nkeeg mas nej yuav tsum siab tawv qhawv, nej txhob quaj quaj zoo yam kuv, nej tus mob thiaj tsis mob loj na. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv, nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus txiv mus zov nyuj rau tim tshav nyuj lawm. Ces kuv pheej nyob tim tsev no ntoog kuv tus mob thiab kuv rhaub kuv tshuaj haus xwb. Ces kuv thiaj li hu xov tooj rau kuv tus txiv los ces nws thiaj mus hais rau tus phauj ntawd hais tias kom nws pab kho kuv, tsuas yog zoo xwb, raug nyiaj li cas los kuv tus txiv mam ua tus them. Ces wb thiaj li mus fiv nws 5 xees, ces nws muab nws cov tshuaj coj rhaub rau kuv haus los cas zoo nkaus li tsis qhais kiag li thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces mob kab phaub nws tsis zoo li peb ua npaws los yog raws plab na, es nej yuav mus tso dej xav tshuaj ces yuav zoo sai sai. Nws siv sij hawm ntev ntev ces kuv tsis paub li, ces tej zaum twb ntxim tshuaj los los kuv tsis paub, coj los haus ces kuv twb hnov tias kuv plab twb npau npau lawm los kuv haus kiag plaub tsib hnub xwb tsis zoo ces kuv pauv dua lwm yam tshuaj lawm. Ces thiaj ua li no ces kuv thiaj haus tsis tau cov tshuaj mus kho kuv kiag li, tas kuv xav tam sim no kuv muab xav kiag yog li ntawd lawm. Ces lub sij hawm no haus tshuaj los tsis zoo, ces nws hais tias kuv poob plig ntev lawm thiab ces kom kuv tus txiv yuav tsum tau ua neeb mus raws kuv tus plig thiab no ces thiaj li thov kom nws tuaj pab ua neeb kho thiab muab tshuaj kom zoo es no seb nws yuav li cas no ces nws tau tias yog zoo lawm no ces nws yuav ib choj nyiaj. Los kuv tus txiv kuj yog tus neeg siab zoo thiab nws kuj mob siab kho kuv kawg thiab nws kuj hais tias tsuas yog zoo xwb nws mam li muab, ces thiaj li hais kom tus phauj ntawd tuaj ua neeb saib kuv. Ces tuaj ua neeb ces nws kuj hais ntau yam kawg nkaus thiab, kuj yog txaus ntshai kawg nkaus thiab. Thaum yus muaj mob lawm ces yus ntseeg kev cai ces yeej, yus coj kev cai qub ces yeej hais tias tim dab tim ub tim no tim ntsuj tim hlauv tim plig xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nws tuaj ua ces nws txawm hais tias kuv poob plig ntev lawm. Ua ntej ntawd 5 xyoo ntawd ces peb tseem tsav tsheb mus npua mus ntog tau ib qho niag deb tsawv thiab twb yog muaj hmoo peb twb tsis tuag thiab ces nws tias poob plig ib qho rau qhov tid lawm thiab. Kuv mus rau tim Fab Kis teb ces kuv thiab kuv tus txiv wb ho mus ua hauj lwm ces txawm hnov ib lub suab hais lus Fab Kis ntxhi ntawm lub taw rooj tuaj rau kuv thiab ces kuv yeej ntshai ntshai kawg nkaus li thiab ces nws kuj tias poob plig ib qho ntawd lawm thiab. Ces dhau qhov ntawd ces nws kuj ho hais tias, nws cov qus neeb kuj hais rau nws tias kuv plig twb mus thawj thiab tau 5 lub hlis nkaus lawm. Ces yog tias tsis rau siab kho kuv ces xyov kho kuv puas tau lawm thiab no ces kuv tu siab kawg nkaus li. Nws ua neeb nws muaj faib thiab ua li ua no los yeej tsis tau li, nws ntaus kuam los ib tug yeej mus rau nram qhov rooj lawm xwb, ib tug ces mam los rau pem hauv plag lawm xwb. Ces nws nyob hais rau hauv dab neeb hais los tias vim yog tias peb tsis rau siab kho, kuv tus txiv lawv tsis rau siab kho es tsis paub hais tias xyov pab puas tau kuv lawm. Ces nws ua ua thaj neeb nws nqis los ces nws kuj hais tias cia seb puas ntxim, yog ntxim los mam li ua dua, ho yog tsis ntxim los kom hais rau nws paub no yom. Ces kuv yeej tsis paub kuv tus kheej li lawm, lub sij hawm ntawd ces xyov yog mob phab nyab los xyov yog mob dab kuv yeej tsis paub li lawm thiab. Ces ua ces tom qab no ho haus nws cov tshuaj tau ob vas thiv los yeej tsis zoo kiag thiab ces kuv tus txiv thiaj rov qab mus hais rau nws tias tsis zoo li thiab seb nws puas pauv tshuaj thiab nws puas kam tuaj ua neeb saib kuv lawm no ces nws tau hais rau kuv tus txiv tias yog tias tsis ntxim thiab tsis zoo lawm ces tej zaum nws yuav tsis ua lawm, kom wb mam li mus nrhiav dua lwm tus tshiab no ces wb thiaj muab tus phauj ntawd tu lus ces wb thiaj li cia li tsum. Ces kuv tus txiv hais tias ua neeb ua yaig los twb ua txaus lawm ces tshuav thaj nyob saum nthab tsis tau ua lawm xwb ces tej zaum yuav tsis tim dab lawm kom wb mus hoo maum lawm xwb no ces lub sij hawm no ces wb thiaj li xav xav ces kuv muab cov viv ncaus lawv kuj tham tham tias mus hoo maum rau Nyab Laj teb ces Nws kuj zoo zoo kawg thiab. Ces wb thiaj li mus mus rau Nyab Laj teb mus rau nram Veeb yom. Ces wb tsis txawj lus li lauj, ces thiaj mus thov kuv tus txiv ntxawm tus tub uas nws kawm ntawv tag nram Veeb los. Ces nws thiaj li coj kuv thiab kuv tus txiv thiab kuv ib tug nus peb sawv daws mus kho kuv nyob rau nram Veeb. Ces lub sij hawm no ces tsis paub hais tias yuav mob dab tsi li lawm ces mus kuaj lub niag, lawv kuj kuaj kuv hais qhia rau nej mas tas tag los lawv tias kuv mob ntau ntau tus mob ces yus cia li tsis ntseeg yus tus kheej ces yus mus ntseeg lwm tus hais yom. Ces wb thiaj mus kho mob nyob rau nrad ces mus kuaj ces mus xoo fais nyob rau nrad. Ces lawv thiaj li coj kuv pais kuaj ej koj seb puas muaj kab mob, thiab lawv thiaj coj kuv mus kuaj ntshav seb kuv cov ntshav puas muaj kab mob dab tsi. Ces kuv mob mob tej leeg xwb qwb no ces mob los mob duav thiab yeej khoov tsis tau li lawm ces lub sij hawm ntawd ces yeej mloog tsis tau yus tus kheej li lawm. Luag hais rau yus tias ntshe koj mob raum pob no los yus xav tias ntshe yog. Luag tias koj mob kab phob mob tsev me nyuam los yus xav tias yog, yus cia li mus muab tshuaj ub tshuaj no los haus lawm xwb ces haus tsis raug yus tus mob ces tsis zoo li. Ces thiaj li lawv thiaj coj kuv mus kuaj, mus thaij fais los kuj yog tsis mob pob txha qhov twg ntawm kuv lub duav, tsis mob pob txha hlav, tsis mob tsi li thiab ces lawv thiaj coj kuv mus kuaj mus xoo fais nyob rau hoob xoo fais. Ces ntawm lub hoo maum ntawd nws kuj yog keej kawg nkaus, ces nws tsuas yog tias cev xaim mus rau hauv kuv lub qa hauv no nkag kiag rau hauv kuv lub ncauj plab no li los mob tshaj plaws. Sim neej no ces yog tsis muaj mob tsis muaj nkees ces yeej tsis mus ua li ntawd txog qhov tias yeej ua tsis tau pa li na. Ces nws zoo li ntawd ces nws siv sij hawm li ntawm 2 nas this kiag xwb ces lawv muab txoj xaim thau kiag. Ces lawv hais lus rau kuv ces kuv yeej tsis paub li, kuv yeej tsis paub li, kuv tsis paub tias yog nws mob nws dab tsi li. Ces dhau ntawd lawm ces lawv thiaj kom kuv sawv thiab kuv los zaum rau ntawm lub rooj ces lawv rov qab muab kuv laub tawm los rau sab nraum no. Mus kho mob rau hoo maum Nyab Laj mas lawv kho yus zoo thiab lawv coj yus tus kheej zoo zoo, lawv muab yus laub ib hoob dhau ib hoob li os. Ces kuv tus txiv thiab kuv tus nus no nws tsis paub lus ces nws twb nkag tsis tau hauv li. Ces kom kuv tus nus uas tus txiv ntxawm tus tub no laub kuv mus rau ub rau no thiab cov thaj maum nyob hauv laub kuv mus kuaj los xwb. Ces thaum no ces peb los kuaj kiag xwb ces kuaj tag ces tawm rov qab los tau tom hoob pw no. Thaum peb nyuam qhuav mus kuaj ces lawv twb hais kom peb txog hoob pw, pw hauv hoo maum lawm. Ces lawv kuaj tag ces lawv hais tias kuv tsis yog mob dab tsi, kuv mob kab phob las xaib xwb. Kuv lub kab phob nws twb liab liab hle tawm tag li lawm. Es lawv yuav tsum muab cov tshuaj ntawd los rau kuv noj xwb, es yog pw hoo maum ces yuav pw ntev. Es kom kuv nqa cov tshuaj ntawd los noj, yog tias zoo me ntsis lawm no ces mam li rov qab mus yuav, los hais li ntawd xwb ces lawv cia li muab cov khaub ncaws hnav pw hoo maum ntawd tshem rov qab tag thiab lawv cia li muab cov nyiaj mus xauj hoob pw ntawd pais pw nram hoo maum Nyab Laj ntawd mas yuav tsum tau them nyiaj. Ces thiaj li kom lawv thiaj muab cov nyiaj rov qab los rau peb tag ces peb thiaj li los tsev lawm. Ces twb muab cov tshuaj ntawd coj los noj noj tau li ntawm ib vas thiv ntau, ces kuv twb zoo zog lawm. Ces kuv txawm nqhis nqaij npum ci ces lub sij hawm ntawd muaj muaj mob ces yuag yuag daj daj ntseg zoo nkaus tus pog quav yeeb lawm xwb ces txawm nqhis ub nqhis no ces thiaj kom kuv tus txiv mus yuav tau ib daim nqaij npum ci los kuv noj tag ces rov qab mob kuv lub plab kab phob ntawd li. Ces kuv thiaj qhia rau nej hais tias noj tsis tau nqaij npum ci no. Ces mob los thaum no ces kuv hnov tias kuv lub plab no nws cia li ua kiag ob lub cia li zawm kiag li na. Ces kuv rov qab noj tsis tau zaub tsis tau mov, kuv rov qab mus tsis tau hoob nab lawm lauj. Ces thaum ntawd los cov tshuaj tag lawm thiab ces thiaj li faj kiag npis rov qab mus rau kuv tus muam thiab tus nus nkawd nyob rau nram Vias, nkawd mus kawm ntawv nyob rau nrad. Ces nkawd thiaj yuav tau ib co rov qab los rau kuv noj los tsis zoo li lawm. Peb cov mob kab phob no mas yog hais tias koj noj phiv lawm ces koj rov qab noj cov tshuaj qub tsis zoo li lawm na. Ces cia li rov qab los haus tshuaj ntsuab ib lauj kaub rau ub ib lauj kaub rau no, tus no hais tias zoo los mus muab haus, tus tod hais tias zoo los mus muab haus los tsis zoo li. Nyob rau ntawm kuv lub tsev mov ces kuv qhia pub rau nej paub hais tias thaum lub sij hawm ntawd ces kuv cov tshuaj ces dai nplawg ntia xwb. Ces yog tib cov tshuaj zoo kab phob thiab cov tshuaj zoo raum thiab zoo tsev me nyuam no muaj peb yam no nyob rau hauv. Ces kuv haus li cas los tsis zoo li, ces txawm muaj ib tug niam tais poj Hmoob nws tuaj muag tshuaj nyob rau tim Phwv Kees tid. Ces nws txawm hais tias nws txawj txawj zuaj plab thiab nws txawj txawj muab tshuaj, yog tias kuv haus cov tshuaj ntawd tsis zoo lawm no ces yeej tsis zoo lawm. Nws cov tshuaj ces nws haus li peb lauj kaub xwb, ces muab rau kuv haus li peb lauj kaub xwb ces yeej zoo lawm, yog kuv haus kuv tsis zoo no ces yeej tsis ntxiv cov tshuaj ntawd kom haus nws cov no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los kuv kuj mob mob ces kuv yeej xav xav kom kuv zoo kawg nkaus thiab ces kuv thiaj li yuav nws cov tshuaj ntawd, nws zuaj kuv plab thiab peb lauj kaub tshuaj xwb ces yog 1 lab 2 nyiaj. Los kuv yeej muab nyiaj them kiag rau nws tsuas kuv zoo xwb, los coj los haus tag tsis zoo li thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv mob mob thiab kuv yuag yuag heev li na, kuv muaj 35 lus xwb, kuv tu siab nrho hais tias ntshe kuv yuav tuag, kuv yuav tseg kuv tej me nyuam ua ntsuag thiab nrog rau kuv tej khoom vaj khoom tsev thiab kuv lub neej ces kuv yuav tso pov tseg no. Kuv tu siab, kuv niaj hmo quaj, kuv zoo tus neeg npab zoo nkaus tus neeg vwm lawm xwb, mob kab phaub ces mob thau laj mas tshaj plaws na cov phooj ywg sawv daws thiab nrog rau cov niam tsev los yog cov tab tom mob rau lub sij hawm no. Kuv xav tias nej yeej paub lawm thiab yog nej tau tus mob zoo li kuv tus na. Kawg hais tias kuv cov txiv tub lawv pw tsaug zog tag, kuv yeej nyob ib hmos ib hmos tsis tsaug zog li vim tias mob kab phaub las ntxhab ib nraug leeg nruj nruj koj ib ce ces koj yeej tsis tsaug zog li. Zoo ntawd rau yus tus kheej ces kuv tus txiv muaj ib tug lau qaib dib muab khi rau nram txhab yom. Ces xyov yog ua li cas lub sij hawm ntawd yus muaj mob ces zoo nkaus li ua li ub li no rau yus no ces txaus ntshai kawg nkaus li. Ces tus qaib dib ntawd ces zoo nkaus nws ib sij nplam ko taw ces ib sij quaj qaub qaub no tas lub neej xwb ces kuv hnov hnov cov laus tham thoob fab hais tias yog thaum lub sij hawm yus muaj ib tug neeg muaj mob muaj nkeeg li ntawd qaib los quaj quaj li ntawd thiab yog muaj dab tsi xuas xuas qaib ces yog yus tus plig twb mus xuas xuas qaib lawm es xyov kho puas zoo thiab. Kuv muab qhov no los xav ces kuv ntshai, kuv rov qab ntshai kuv tus kheej na. Kuv xav muab rov qab tshee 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 rau kuv tus kheej, kuv rov qab hem kuv tus kheej heev li nws tau kuv haus tshuaj kuv tsis paub zoo li na. Ces nws ua ua li no ces kuv ntshai heev li, ntuj teb tag hmo los zoo nkaus qaib ci sawv qaib ci ya quaj ib zaj zaj khiav li lawm thiab nws zoo ntawd thiab. Ces wb txawm muaj ib tug txiv mis nyob rau hauv tsev ces cas cia li muaj cov mis thaum lub sij hawm kuv muaj mob na ces muaj cov mis tuaj coob ces tus quaj li cas los muaj sib tog ib hmos ib hmos. Ces kuv cia li ntshai tus txiv mis ntawd li thiab los kuv cia li zoo nkaus li kuv cia li npab li thiab na. Lub sij hawm ntawd kuv mob heev dhau na. Ces kuv nkag nkuj nkoos lawm xwb, tab sis kuv yog tus tib neeg tsis nyiam pw nruab hnub, yog kuv pw kiag ces kuv ntshai tsam kuv qaug txaj kuv tsis zoo lawm ces kuv yeej nkag nkuj nkoos pais rau nram kuv niam lawv mus rau kuv tej txheeb tej ze mus saib leej twg paub tshuaj ces kuv nkag nkuj nkoos rau ub rau no xwb. Cov tib neeg uas nyob nrog kuv koom zej koom zos ntawm no ces lawv yeej pom lub sij hawm kuv mob mob ces nim no kuv zoo rov qab los ces leej twg yeej los yeej hais tias yog kuv haus yam tshuaj dab tsi kuv thiaj zoo xwb. Muaj ib txhia kuv kuj qhia rau lawv, tiam sis ib txhia kuv twb tsis tau qhia thiab. Hnub no kuv thiaj txaus siab yuav muab kuv cov tshuaj uas kuv noj zoo kab phaub no los qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws yom. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv cia li ua zoo nkaus tus neeg npab neeg vwm lawm. Ces kuv xav muab hais rau kuv tus txiv tias, o, thaum tus me ntawd quaj dhau koj cia li muab tua na, yog koj yuav yuav kuv na. Ho yog koj tsis yuav kuv es koj yuav koj tus me no ces nws quaj nws cia kom kuv tuag mus. Kuv hais tej lus ua dog ua dig no rau kuv tus txiv li na. Ces kuv tus txiv hais rau kuv tias hlub hlub thiab yuav cas muab tua no ces kuv tias yog koj hlub hlub me ces ntshe koj tsis hlub kuv lawm xwb. Ces kuv yeej ua zaj ua ntxeev ua li ces ua rau kuv tus txiv cia li tsis pom qab ua li cas ces nws tsis muab tus me tua yom. Tab sis nws cia li muab tus me ntim hnab cov nqa coj mus pov tseg puag tom kev, coj mus tso rau puag tom ib tog kev li na. Thaum yus muaj mob muaj nkeeg tuaj ces zoo nkaus li qhov twg los muaj dab tag, qhov twg los zoo nkaus nim yog ua rau yus tag li, tab sis tseem ceeb tej zaum yog yus tus phaj nyaj yus nrhiav tsis tau ib yam tshuaj los kho xwb. Tseem ceeb tej zaum yog yus tus phaj nyaj yus nrhiav tsis tau ib yam tshuaj coj los kho xwb. Tiam sis thaum ntawd ces mob ua zaj ntxeev mob lawm, ces yus yeej tsis paub tias yuav ua li cas li lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces ua zoj li ub ua zoj li no, ces ua ua ces ntshe kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej tu siab tag. Kuv niam quaj quaj tias ntshe kuv niam yuav kho tsis tau kuv zoo lawm vim kuv niam yog ib tug kws tshuaj mob mob tshuaj ntsuab kawg, kuv haus kuv niam cov los kuv twb tsis zoo kiag li lawm thiab. Ces kuv tu siab rau kuv tus kheej, kuv xav tias sim neej no kuv ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no txawm yuav tag li no es kuv txoj sia tseem yuav tu li los? Es kuv txawm yuav muab kuv tej me tub me nyuam tso tseg, kuv lub neej tso cia li cas. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas tu siab kawg nkaus li. Tam sim no los yeej tu siab kawg na, rov qab mus xav txog kuv lub neej thaum kuv mob mob, tab sis yog kuv quaj lawm ces kuv yuav piav tsis tau kuv zaj dab neeg no qhia rau nej lawm. Ces kuv tsuas cheem kuv lub plawv thiab cheem kuv lub siab es txhob quaj rau nej pom es kom kuv thiaj hais tau qhia rau nej xwb. Ces nws ua li no, ces ua cas los tsis zoo li, ces wb thiaj rov qab mus hoo maum zaum thib peb nyob rau nram Vias Cas. Wb mus hoo maum rau lub hoo maum Ham Nuaj Laus Vias Cas nyob rau nram Vias nrad. Ces mus pw tau ib vas thiv hauv los kuj tsis zoo npaum cas thiab, nyob nyob thiab xwb, ces wb thiaj rov qab los lawm. Ces zaum no ces mob mob ces xav zoj tias tu siab nroos ces ntshe los tos tuag lawm xwb lauj, ntshe yuav tsis muaj ib qho tshuaj yuav kho tau yus li lawm. Tu tu siab quaj quaj li ntawd ces thaum ntawd yuav txog 30 lawm tiag tiag, nim tu tu siab hais tias ntshe txog 30 yuav tsis tau 30 noj, ntshe yuav tuag ua ntej no mas tu siab quaj quaj kawg nkaus li na. Ces nyob rau lub sij hawm uas kuv hais tias kuv mob mob es ua ib thaj neeb ib choj nyiaj los wb yeej mus ua ntawd ces ua tsis zoo ces kuv tus txiv kawg tswv yim lawm. Ces wb thiaj cia li mus ntseeg Vajtswv lawm lauj. Lub sij hawm no ces kuv mob mob ua cas los tsis zoo yom. Ces wb twb mus kho txog rau roob kub twm tib si los tsis zoo li, ces muaj ib tug dab laug nrad nws txawj txawj xuas kawg nkaus tab sis nws tsis kam kho kuv tus mob thiab. Ces kuv tus txiv thiaj mus thov nws pab xuas kuv plab thiab xuas kuv tag ces nws hais rau kuv tias kuv muaj tsev me nyuam thiab kuv muaj kab phob las xaib lawm thiab no. Ces wb thov kom nws pab kho wb los nws hais rau wb hais tias wb mus zoo tsis zoo sij hawm, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas nplej tab tom daj daj tab tom hlais nplej. Lub sij hawm ntawd nplej tab tom daj daj tab tom hlais nplej ces nws tsis khoom kho wb thiab. Es kom wb rov qab los tsev es txog 30 noj 30 tag ces wb mam rov qab mus kho no ces wb cia li ua tsis tau li cas ces wb cia li rov qab los tsev lawm. Ces txawm muaj ib hmo ces kuv tu tu siab kuv quaj quaj kawg nkaus li. Ces kuv txawm mus thov thov Vajtswv hais tias Vajtswv, sim neej no yog muaj koj tiag tiag li hais no ces thov kom koj pab coj kuv txoj hau kev mus kho es kom kuv zoo es mus nrhiav tus cawm seej los kho kuv es kom kuv zoo kuv txhob tuag. Ho yog hais tias yog yeej tag lub sij hawm uas koj teem tseg rau kuv lawm no ces kuv mob ntev ntev los tau peb lub xyoos no lawm kuv them tsis tau lawm ces cia kuv tuag kuv mus es txhob cia kuv txoj sia nyob rau ntiaj teb no lawm. Es kuv tsis khuv xim kuv tej me tub me nyuam, kuv tsis khuv xim nyiaj txiag kuv lub neej nyob hauv ntiaj teb no lawm, kav liam koj coj kuv mus nrog koj nyob. Es tsuas kuv dim txoj kev mob kev nkeeg no xwb kuv them tsis tau lawm no ces kuv quaj quaj thiab txhos caug thov thov li ntawd. Ces hmo ntawd kuv los pw, ces kuv txawm ua npau suav hais tias ces kuv cia li tawm plaws ntawm kuv lub tsev mov ces dawm kiag peb tus taw rooj nyob ntawd. Ces kuv ob sab tes cia li qaim tau ob tug qaib, ces kuv txawm cia li ntog kiag rau hauv av lawm. Ces kuv cia li thov Vajtswv kiag hais tias Vajtswv, es kuv mob tag npaum no kuv thov koj npaum no, koj txawm tsis pab kuv li los? Koj txawm yuav cia kuv tuag li es koj puas muaj koj nyob tiag tiag nyob rau saum ntuj ceeb tsheej os Vajtswv? Kuv txawm quaj quaj thiab thov thov li ntawd ces kuv txawm saib kiag rau pem saum qab ntug na cas lub qab ntug ntsuab xiab huv si, tsis pom Vajtswv nyob qhov twg li, cia li muaj lub teeb ntse ntse puag saum tuaj rau kuv no na. Lub sij hawm kuv npau suav ntawd kuv xav tias Vajtswv los pab kuv lawm thiab kuv thiaj li mus nrhiav tau hauv tshuaj kho kuv thiab. Ces kuv txawm npau suav li ntawd tag ces kuv tsim los kuv xav tias kuv tau thov Vajtswv ntawd ntshe Vajtswv coj kuv mus nrog Vajtswv nyob, kuv thiaj npau suav ntawd kuv tseem xav li no thiab xwb os. Ces ua cas los tsis zoo thiab yeej tsis tau zoo li ces kuv tus txiv wb thiaj li tsis pom qab cas li lauj. Ces yeej mob mob ces yuav txog 30 tiag tiag ces yeej xav tias ntshe yuav tsis tau 30 noj, yus tej txheeb tej ze los yeej tu siab tag rau yus, yus yeej tu siab tag yus tus kheej. Lub sij hawm ntawd ces kuv yuag yuag kawg nkaus na, kuv mam li muab kuv daim duab thaum es kuv mob kuv yuag yuag ntawd los rau nej saib. Sim neej no cov viv ncaus Hmoob los yog tias cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog leej twg tau tus mos kab mob phem phem mas tu siab tshaj plaws li na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, peb neeg nyob peb zoo nkauj thaum peb cev nqaij daim tawv tseem zoo zoo thiab peb tsis muaj mob muaj nkeeg, peb cia los du dais xwb, qhov ntawd thiaj yog qhov zoo zoo nkauj rau peb. Thaum peb muaj mob muaj nkeeg lawm ces peb cov nqaij daim tawv los nws tsis txawj dub txawj phem txawj los mus, nqaij los txawj ntsws mus lawm, yus los daj ntseg tsis zoo nkauj li lawm na. Khuv xim tshaj plaws na, lub sij hawm ntawd mas yus khuv xim lub sij hawm thaum yus zoo nkauj kawg nkaus tab sis ua tsis tau li cas. Kuv yuav los muab kuv ib daim duab qhia rau nej. Thaum lub sij hawm uas kuv tsis muaj mob, ces kuv raug li no. Kuv raug li no thiab kuv yeej dawb paug thiab yeej tsis yuag thiab. Tab sis thaum lub sij hawm uas kuv mob lawm ces kuv tsis yog tus no li los, kuv yog ib tug phem phem txaus txaus ntshai kawg li na. Tu siab tshaj plaws li os tsoom phooj ywg sawv daws. Tu siab kawg nkaus lub sij hawm yus muaj mob ntawd, thaum kuv tsis tau mob ces kuv kuj puv li ntawm no thiab. Puv ib yam li daim duab no, kuv tsis tau mob cas zoo nkaus ci ci es tsis pom zoo, tej zaum nej yuav tsis pom zoo na. Tab sis kuv muab coj los qhia rau nej li ntawd xwb. Ho lub sij hawm uas kuv mob mob na, tab sis lub sij hawm ntawd kuv yuag yuag txaus txaus ntshai kawg li os. Kuv twb tsis tau luag thaij kuv ib daim duab li na. Kuv los txog kuv lub txaj ces kuv muab cov ris saib ces lub duav loj loj kawg li. Kuv muab coj los sim hnav ces kuv yuag ntau ntau kawg lawm ne. Thaum kuv raug ces kuv muaj 55 lus, thaum kuv yuag lawm kuv muaj 35 lawm xwb, kuv lus los 18 lus nkaus li na. Ces kuv muab kuv cov ris coj los hnav ces poob nthav rau hauv av lawm xwb ces kuv lub kua muag ces yeej ntws sib laub sib lug. Tu siab tshaj plaws li. Tu siab heev li os. Leej twg tsis paub, leej twg tsis tau mob tus mob ces lub sij hawm ntawd ces lawv xav tias yus kev txab thiab yus quaj taug, tab sis tu siab tshaj plaws thaum yus pom tias yus txoj sia yuav tu tiag tiag ces yus yeej xav tias mloog seb yus txoj sia yuav tu cas ces tu siab tshaj plaws na. Kuv twb txog qhov ntawd los na, tej zaum nej txhia tsis tau txog qhov ntawd yom. Ces lub sij hawm kuv mob mob heev na, ces kuv thaij tau daim duab no kuv twb zoo na thaum ntawd na. Kuv twb zoo zog thiab kuv twb mus ncig tau rau qhov ub qhov no lawm. Daim duab no yog kuv niam los tim Fab Kis los, lub sij hawm ntawd kuv twb zoo me ntsis lawm, zoo ib xyoos tom qab los. Kuv tseem yuag yuag li no na, zoo nkaus tus pog quav yeeb xwb. Lub sij hawm ntawd ces lawv yeej xav tias ntshe yus haus yeeb los haus tshuaj lawm yus thiaj zoo no, tab sis lawv twb tsis paub hais tias yus muaj mob muaj nkeeg li. Tu siab kawg nkaus cov viv ncaus. Kuv yuag yuag li no lawm xwb. Thiab ib daim ntawm no yog kuv niam pog los tim Fab Kis los, ces mus ncig peb coj kuv niam mus si, ces mus ncig ua si ces zoo nkaus tus me nyuam poj ntxoog no lawm xwb kuv na. Kuv tib tug yuag yuag zoo li no lawm xwb, tu siab tshaj plaws nyob rau lub sij hawm ntawd. Tu siab heev li os, yeej xav tias ntshe yuav mloog seb txoj sia tu li cas xwb no. Tab sis kuv kuj zoo siab kawg nkaus, kuv nrhiav tau ib hau tshuaj coj los kho kuv ces kuv kuj zoo lawm thiab. Es hnub no kuv thiaj li txaus siab yuav muab kuv hau tshuaj ntawd coj los qhia rau nej, es kom nej leej twg muaj mob kab phaub yam li kuv los coj mus haus kom nej zoo na. Kuv yuav muab kuv cov tshuaj coj los qhia nej rau lub sij hawm tam sim no, es nej ho los soj qab nrog kuv saib thiab. Yog nej muaj mob raws ib yam li kuv piav kuv tus kab mob no no ces nej mus yuav coj los noj es kom nej zoo es nej txhob muaj mob lawm. Nej thiaj li zoo, nej thiaj li muaj siab mus khwv noj khwv haus, nej thiaj li nquag thiab nej thiaj li rog thiaj zoo nkauj tuaj. Kuv kuj zoo siab kawg nkaus, kuv mob mob yuag yuag tab sis nim no kuv kuj rov qab pum ib yam li qub lawm thiab. Tab sis yeej tu siab ib qho thiab, yus mob mob heev heev ces yus laus kiag ib thawj li lawm na tsoom viv ncaus los yog cov niam tsev txhua tus. Kuv yeej tsis zoo li qub li lawm, kuv mloog kuv yeej laus ntau, kuv tej me plhu no, tej me nqaij ntsej muag no ces yeej hiav, nws yeej ntsws li lawm, tab sis kav liam tsuas yus muaj txoj sia ua yus cov me tub me nyuam niam xwb ces yeej yog qhov zoo kawg nkaus li lawm. Yog hais tias yus tsis muaj hmoo es yus nrhiav tsis tau hom tshuaj los kho yus ces ntev no txog Xya yim xyoo no ces ntshe yus twb tuag nqaij twb lwj tag txha twb lwj tag li luag tej laus hais lawm. Es ntshe yus twb tsis tau los hais lus rau nej saib no lawm os. Muab xav los ces kuv twb yog ib tug neeg muaj hmoo kawg li, kuv thiaj li kho kuv zoo na. Es kuv xav tias nej tsoom niam tsev los yog txiv tsev txhua leej txhua tus, yog nej tau tus muaj kab mob zoo ib yam kuv ces ntshe nej yuav tu tu siab nyob rau lub sij hawm no ib yam li kuv thiab. Kuv thiaj li txaus siab los ua qhov video no qhia rau nej hais tias thaum nej muaj mob lawm ces nej haus cov tshuaj kuv haus no seb nej puas zoo no. Yog tias nej ntxim no ces nej yeej zoo, kuv ntseeg tau li ntawd na. Peb neeg nyob thaum peb muaj mob muaj nkeeg lawm ces luag tus tu yus ntawd lawv txawm hais zoo rau yus los yus muaj kev tu siab kawg nkaus li os.